Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Бусалба стаг миччанхьа веллехь а, цуьнан хьурматаш кхочушдан деза. Уьш муьлш ду аьлча, цунна дӀа ламаз де, и лийча а ве, марчо а хьарчаде, ткъа бусалба нехан кешнашка и дӀа а волла. Иза ду цигахь лууш дерг. ТӀаккха эцу кеппара цуьнан даьхни диснехь бусалба динехь, цуьнан даьхни и догӀучарна дӀаса а ло, цуьнан весет делахь, весет кхочуш а де, цуьнан декхар делахь, декхар дӀа а ло. Хуьлийла иза Далла гергахь декхар, закат я марха кхабар я хьаьжцӀа вахар, хуьлийла иза я нехан хьакъ. Амма коьртаниг дац иза ша винчехь, ваьхчехь дӀаволла везар аьлла. Масала, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь вина, кхиъна, амма дӀа иза Мединатехь воьллина. Цундела коьрта хьо мичахь дӀаволлар дац, коьрта хьо Дала бохучу кепара дӀаволлар ду. Вай миччанхьа делчи, вай хьалагӀуьттур долуш ду эхартийнахь.